fell-awen, azul fell-akent. Ihi akken teẓram, neɛya di temdint, qwant tmessiwin, qwant lgirrat, ṭṭrad, ddɣel et tout. Nruḥ ad yiwet n temdint, akken yiwet la colline plutôt, yiwen udrar akkenni, bac akkenni ad nɛawed kullec s wadda. Aqi akken i yexdem Sidna Nuḥ عليه السلام, akken qqaren, newwi un poteau, yiwet tyaziḍt, nebda ad nesfrurux déjà. Atan newwi tayaziḍt, ayaziḍ, tayaziḍt, nebda ad nesfrurux déjà, akken ad twalim kan belli ad tt-npeupli temdint-agi. Attan tudert. Voilà. Akken teẓram ihi, ayaziḍ, tiyuzaḍ mkul ṣṣenf, mačči yiwen ṣṣenf kan i d-newwi, bac akkenni ad tili la diversité, mi hwa-yawen. U tella yiwet lḥaǧa daɣen, ur ilaq ara ad tt-tettum, bac akken ur d-yettas ara, akken qqaren, bu sin iḍarren, ad k-yini belli d nekkini i d-idikuvrin adrar-agi, mačči d keččini, d ayen isehlen maḍi ay atmaten, ur tettut ara ssenǧaq, ssenǧaq, pour marquer le territoire, iyyan ihi, iyyan ihi. Win ad d-yazen ɣer nnif-ik, dinna ɣas ɛemmer lfuci-k d aḥlalas ad tt-ileɛben. Liberté! C'est un plaisir. Ad tsuɣeḍ ila cwiṭ ak-d-isien. Voilà, wi ṭraman ad d-iqerreb tura. Win izemren ad t-ikkes, ad d-uɛad ikkes. Tura kečč nuɣ ǧaǧa d ara neṭṭes. Ya Laṭif, ya Laṭif, ya Laṭif. Ccawi, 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 ccawi kan a mmi-s n tmurt, acu i d-wwin? La liberté ṣubb ar Lezzayer, mačči dagi. Ya Jari, wigi n Ufiddu. Acu i k-, akka? D wagi deg umuqal n Izandiya tura. Gganem ara, neɣ? D wagi deg umuqal. Deg wass, nekkni ur ggan ara. Wallah, aya, hnita, aya, ruḥet ad truḥem sagi. Aya, aya, la ville yid-wen, arḥu. La ville yid-wen. Aya, la ville, la ville, ruḥu. Arḥu, ay. Yiwen, sin, tlata. Yiwen, sin, tlata.